Nyob zoo peb ib tsoom mloog hmov thiab tshua txhua leej txhua tus, kuv yog Ntsuab Yooj niam Txoov Xeeb Lauj hais xov xwm tawm ntawm sab Yaj Suab ntawm Wausau, Wisconsin, teb chaws Amelikas nrog huab nrog cua tuaj mus rau peb ib tsoom mloog nyob thoob plaws rau qhov txhia qhov chaw. Es zoo siab tos txais peb txhua leej txhua tus. Es vam thiab cia siab hais tias peb txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob nyob xeeb. Thawj thawj qhov xov xwm tawm nyob rau hnub no yog ib qho xov xwm tawm nyob rau hauv AP, tawm nyob rau hauv peb lub xeev Wisconsin nyob rau lub zos loj Milwaukee tuaj. Qhov xov xwm no hais tawm hais tias cov tsev laus nyob rau peb lub xeev Wisconsin no, cov neeg laus uas tau tus kab mob COVID-19 no uas tau tag ib sim neej los yog tau tag txoj sia coob zuj zus tuaj mus lawm. Tau li plaub lub as thiv dhau los xwb, cov uas tau tag ib sim neej nyob rau hauv tsev laus twb yog 300 tug lawm. Raws li cov data uas khaws tseg nyob rau Center for Medicare thiab Medicaid, lawv hais lawm hais tias txij kiag li thaum lub 10 hli vas thib 12 mus txog rau lub 11 hli vas thib 8 ntawd xwb, cov neeg laus uas nyob rau hauv tsev laus twb tag ib sim neej los yog tuag ze li ntawm 294 tug lawm. Tsis hais cov xiam los yog tag ib sim neej xwb, cov uas tau tus kab mob thiab kis tus kab mob COVID-19 los nws cia li nce siab zuj zus tuaj mus li lawm. Cov uas number uas nce nyob rau hauv tsev laus es lawv tau tus kab mob cov tshiab tshiab ntawd twb yog 387 tug li ntawm plaub lub as thiv dhau los, ua tau rau cov neeg uas nyob rau hauv tsev laus ntawd cov uas tau tus kab mob ntawd yog ze li ntawm 2130 tug. Qhov xov xwm no yog ib qho xov xwm sau nyob rau AP, nyob rau hauv peb lub xeev Wisconsin nyob rau lub nroog loj Madison tuaj. Qhov xov xwm no hais tawm hais tias nyob rau hauv nroog Milwaukee ntawd muaj ze li ntawm 400 daim npav uas twb tsis tau qhib nyob rau hnub uas xaiv tsa tus thawj pwm tsav rau xyoo 2020 no. Mas tus soj ntsuam xyuas siab tshaj plaws uas soj ntsuam saib txog rau cov npav no nyob rau peb lub xeev no nws hais lawm hais tias cov no tej zaum yog yuam kev los rau ntawm tib neeg los yog human error xwb. Hais txog rau ntawm cov npav thiab nyob rau peb lub xeev Wisconsin no, ces tus Democratic Joe Biden yog tus yeej nyob rau peb lub xeev Wisconsin no uas nws tau cov vote yog 20,000 rau pua. Thawj pwm tsav Donald Trump nws yog tus tau them cov nyiaj thiab muab cov nyiaj coj los them es kom thiaj li muab cov npav uas nyob rau lub nroog loj Milwaukee thiab Dane County coj los mus suav. Mas nyob coj los mus suav ces lawv yeej pom tau lawm hais tias Biden yeej yog tus tau cov vote ntau dua. Nyob rau ntawm 386 cov npav uas lawv suav ntawd, lawv suav pom tau lawm hais tias hnub no yog hnub thib plaub uas lawv cov muab cov npav no rov qab coj los mus suav, es lawv suav muaj li ntawm 384, 386 qhov npav uas lawv tseem muab tau tshiab coj los mus suav. Txij kiag li tag kis no yav sawv ntxov twb tsis suav cov uas nyob rau hnub no uas lawv suav pom ntawd, mas lawv hais tias lawv rov qab muab coj los mus suav ces Trump nyuam qhuav tau tshaj li 57 tug vote xwb. Qhov xov xwm no yog ib qhov xov xwm sau nyob rau hauv WSAW nyob rau lub xeev Wisconsin nyob rau nroog loj Madison tuaj. Qhov xov xwm no hais tawm hais tias raws li Wisconsin Department of Natural Resources, lawv muab coj los mus soj ntsuam xyuas saib txog cov mos lwj uas tau raug tua tuag nyob rau xyoo no, uas thaum lub caij lub nyoog lawv qhib tua phom ntawd, ces tuag tag nrho yog li ntawm 95,257 tus mos lwj. Cov mos lwj ntawd ces kuj yog ib co uas lawv tua tau thoob plaws nyob rau hauv peb lub xeev Wisconsin no, tsis hais nyob rau ib qhov twg. Muaj ze li ntawm 2,000 tug mos lwj uas 800 tug yog cov phaw uas lawv tau tua nyob rau lub as thiv no tseem ntau tshaj li cov tua nyob rau xyoo 2019 uas tib lub caij lub nyoog uas lawv qhib no. Cov tub uas mus tua los yog cov uas nyiam mus tua mos lwj los yog plaub hais zoo ntawd, ces lub caij lub nyoog no yog lub caij lub nyoog tua phom los yog siv phom tua lawm. DNR kuj hais lawm hais tias nyob rau lub xeev Wisconsin tag nrho cov neeg uas siv hneev nti mus tua xwb nyob rau xyoo no nce li ntawm 17% lawm. Cov neeg uas mus yos hav zoov nyob rau xyoo no los kuj nce siab kawg nkaus li lawm thiab. Txij kiag li hnub vas xaum thaum ib tag hmo los mus xwb, cov pib los yog cov license uas lawv muab muag rau cov neeg mus tua, tsis hais cov mus tua phom, mus tua hneev nti los yog mus tua kev ua si xwb, tag nrho yog 810,233 daim license. Muab piv rau xyoo tag los no mas twb nce li ntawm 3.2% lawm. Ntawm tus number no no ces 559,791 yog cov license uas muab muag rau cov neeg uas siv phom tua xwb. Mas hais txog rau ntawm kev uas mus plob hav zoov ntawd nyob rau xyoo no cov poj niam kuj mus coob tshaj li xyoo tag los no lawm. Cov poj niam lawv tus number yeej nce li ntawm 9% uas yog ze li ntawm 90,000 daim license rau cov poj niam. Mas DNR lawv kuj hais lawm hais tias nyob rau cov license no no ces cov license ntawd yog uas mus yuav nyob rau lwm lub xeev no ces kuj yuav tsawg lawm. DNR kuj hais lawm hais tias mus rau lwm lub xeev los yog cov license yuav tawm nyob rau lwm lub xeev tsawg lawm, yeej vim yog los rau ntawm tus kab mob COVID-19 no. Mas txij kiag li ib tag hmo hnub Monday los mus xwb uas yog hnub vas thib 23 ntawd, cov license uas muab muag rau nim no cov mus tua mos lwj no ces yeej coob coob kawg nkaus li lawm. Mas lawv kuj pom tau lawm hais tias tej zaum hnub kawg uas yog lub 11 hlis vas thib 29 ntawd ces tej zaum tseem yuav tau cov mos lwj coob dua thiab los yog tseem yuav coob tshaj thiab no. Qhov xov xwm no yog ib qho xov xwm show nyob rau hauv WBAY, nyob rau peb lub xeev Wisconsin, nyob rau qhov chaw hu ua Washington Island tuaj. Qhov xov xwm no hais tawm hais tias muaj ib tug tub yos hav zoov tua mos lwj ntawd nws kuj tau raug phom tuag nyob rau Door County, Washington Island, nyob rau lub vas xaum tag los no uas yog thaum lub caij lub nyoog lawv qhib sawv daws mus tua mos lwj. Washington Island Police Department lawv kuj hais lawm hais tias nyob rau hnub vas xaum tag los no thaum 5 moos yav tsaus ntuj ntawd ces muaj ib tug tub uas yos hav zoov ntawd nws kuj tau ua phom raug nws tus kheej tau tuag tag ib sim neej. Tus txiv neej no yog ib tug muaj hnub nyoog 65 xyoos muaj lub npe hu ua Stephen Hogester nyob rau hauv lub zos West Bend, Wisconsin no, uas nws kuj tau nqa phom mus txog rau ib qhov chaw uas tsis pom, ces nws kuj ua phom rov qab raug nws tus kheej. Ces thaum tub ceev xwm tuaj mus txog ces nws twb yeej tuag nws lawm. Tub ceev xwm kuj los mus xwj rau ntawm qhov nws kev tuag no ces lawv kuj pom tau lawm hais tias qhov no yog ib qho uas nws rov qab ua phom huam yuaj raug rau nws tus kheej xwb. Twb tsis hais DNR tuaj mus kuaj xwb tab sis DNR nrog rau Brown County cov medical examiner los lawv kuj yeej tuaj mus xyuas thiab, mas lawv tseem muab nws lub cev coj mus autopsy lawm ces lawv kuj tseem yuav mam li qhia hais tias yog li cas tiag. Raws li Washington County Insider lawv kuj hais lawm hais tias tus txiv neej no nws yog ib tug ntxwg laug nyob rau hauv lub zos West Bend ntawd uas nws kuj tau raug xaiv los mus ua ib tug ntxwg laug tau li xya lub xyoo no lawm, thiab nws los mus ua ib tug ntxwg laug ces nws yeej los mus saib rau sab uas tua mos lwj los yog Deer Management Committee nrog rau sab nyiaj txiag uas yog Finance Committee ntawd. Ua ntej ntawd thiab ua ntej nws los mus so, nws kuj yog ib tug tub ceev xwm uas nws yeej ua ib tug tub ceev xwm tau li 34 xyoos nyob rau lub West Bend, rau West Bend Police Department. Qhov xov xwm no yog ib qho xov xwm show nyob rau NBC News. Qhov xov xwm no hais tawm hauv CDC tuaj hais lawm hais tias lub caij lub nyoog no yog ib lub caij lub nyoog tib neeg yuav tawm mus rau sab nraud. Mas yav dhau los lawm mas CDC qhov uas kom sawv daws nyob vaj nyob tsev los yog nyob quarantine mas yog 14 hnub, tab sis lawv kuj yuav muab qhov no coj los mus soj ntsuam xyuas saib dua. Qhov no kuj yog ib qho lawv kuj xav lawm hais tias thaum ntej tus kab mob no tshwm sim mas cov scientist uas lawv saib txog tus kab mob no lawv hais tias 14 hnub ntawd ces tus kab mob uas nyob rau lub cev mam li tshwm mam paub. Tab sis CDC tam sim no lawv muab coj los mus review, rov qab coj los soj ntsuam saib dua, lawv pom tau lawm hais tias tej zaum lawv cov cai los yog cov guideline thiab cov recommendation uas tau nyob quarantine tej zaum lawv yuav muab pauv me ntsis hais txog rau ntawm tus kab mob COVID 19 no. Lawv kuj tshaj tawm lawm hais tias lawv yuav muab tshaj tawm yog thaum twg lawv paub hais tias yog li cas tiag tiag lawm. Lawv kuj xav tau ntau as thiv no hais txog yuav muab qhov 14 hnub ntawd ua kom luv zog. Raws li CDC tus director uas yog Doctor Robert Redfield nws kuj hais lawm hais tias qhov uas lawv pom zoo thiab lawv recommend mas yeej tsis tshua paub, tsis paub, tab sis lawv yeej xav tau ob peb as thiv no lawm hais tias qhov quarantine ntawd ces lawv yuav muab txo kom tsawg. Tam sim no Doctor Redfield nws thiab cov kws tshawb fawb lawv kuj hais lawm hais tias tej zaum yuav muab qhov 14 hnub quarantine ntawd coj los mus txo kom qis li ntawm 7 mus rau 10 hnub ntawd. Ntawm 7 mus rau 10 hnub ntawd yog hais tias koj raug uas koj ho mus kuaj es koj ho tsis muaj mob dab tsi no ces koj yuav tsum tau nyob kom puv 10 hnub. Ho yog hais tias koj ho los nyob es koj ho tsis muaj dab tsi no los yuav tsum yog 7 mus rau 10 hnub ntawd mas koj thiaj li mam tawm koj qhov quarantine. Doctor Tom Frieden uas yog tus qub CDC, nws kuj hais lawm hais tias nws kuj yog ib tug pom zoo thiab, vim hais tias nws kuj xav lawm hais tias muab cov tib neeg nyob quarantine no, xws li cov laj mej pej xeem los mus nyob quarantine tsawg zaug tej zaum yuav zoo rau lawv thiab yuav pab lawv me ntsis. CDC kuj tsis hais lawm hais tias ua lawv yuav muab txo thiab lawv yuav tsis txo, tab sis lawv kuj xav lawm hais tias lawv yuav update los yog lawv yuav qhia rau cov uas neeg mus txawv teb chaws los yog cov international travel. Cov international travel uas yog cov neeg tawm rau sab nraud los yog tawm mus rau lwm lub teb chaws thiab cov nyob rau lwm lub teb chaws nkag tuaj, mas lawv yuav tsum mus kuaj li 3 hnub mus rau 5 hnub uas lawv rov qab los. Mas 3 hnub mus rau 5 hnub ntawd lawv tsum kuaj thiab lawv yuav tsum tau nyob hauv tsev los yog hais tias nyob twj ywm tsis mus qhov twg li 7 hnub mus rau 10 hnub tom qab lawv mus los. Yog hais tias lawv ho mus kuaj es lawv ho tsis muaj tus kab mob, lawv yuav tsum nyob. Yog lawv hais tias lawv muaj tus kab mob lawm, lawv yuav tsum tau nyob kom txog li 14 hnub ntawd es mam rov qab mus kuaj dua thiab seb lawv puas tawm tau los tawm tsis tau. Qhov xov xwm no yog ib qho xov xwm sau nyob rau hauv AP, nyob rau lub xeev Montana, nyob rau hauv lub zos Helena tuaj. Qhov xov xwm no hais tias raws li ACLU uas nyob rau Montana lawv tshaj tawm hais tias ob tug poj niam uas mus foob US Customs thiab Border Protection agent, vim hais tias nkawd yog ob tug uas nkawd hais lawv cov lus Spanish thaum uas nkawd nyob rau hauv ib lub kiab ib lub khw los yog ib lub chaw shopping ntawd, mas nkawd hais nkawd cov lus ces lawv cia li los muab nkawd txhom muab nkawd ntes, ces nkawd thiaj li mus foob, nkawd kuj yeej tau nyiaj ntau kawg nkaus li. Ob tug poj niam no yog ob tug poj niam Mev uas nkawd yeej yog neeg citizen, yog neeg citizen nyob rau teb chaws Amelikas no. Nkawd kuj los mus exercise nkawd txoj cai los yog nkawd kuj los mus siv nkawd txoj cai ywj pheej constitutional right, vim hais tias nkawd pom tau lawm hais tias US Customs and Border Control violate los yog yuam nkawd txoj cai uas nkawd muaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no, thaum uas Customs thiab Border Patrol ntawd los mus muab nkawd txhom nyob rau ntawm ib qhov chaw cauj tsheb nyob rau ib lub khw. Mas thaum lawv los mus txhom nkawd ces lawv yeej los mus hais kom nkawd muab nkawd cov nim no ntaub ntawv los yog identification. Qhov teeb meem no twb tshwm sim nyob rau lub 5 hlis ntuj xyoo 2018, tab sis mas nkawd kuj muaj ib co video nkawd thaij tau zoo zoo, ces nkawd thiaj li coj mus foob, ces los mus foob txog rau tam sim no nyob rau lub as thiv no lub hli no ces lawv kuj txiav txim rau ob tug poj niam no yeej lawm. Raws li US Customs Border Protection Agent lawv kuj hais lawm hais tias ob tug poj niam no thaum nkawd tuaj mus hauv lub khw nyob rau ntawm lub chaw cauj tsheb ntawd, ces tus nim no agent no cia li los mus noog nkawd kom muab nkawd cov driver license thiab muab nkawd tej ntaub ntawv rau tus agent no. Ces nkawd kuj hais tias yog ua li cas ho nkawd ua dab tsi yuam kev los yog nkawd ua txhaum qhov twg. Tus agent no hais lawm hais tias vim nkawd yog ob tug hais lus Hispanic los yog Spanish, mas nyob rau lawv thaj chaw ntawd mas tsis tau hnov dua cov neeg nyob ntawd hais lus Spanish no. Nkawd ob tug no kuj yog ob tug nkawd yeej muaj ntaub ntawv thwj toob, nkawd yeej yog United States citizen, thiab nkawd yeej muaj ntaub ntawv tsav tsheb. Tib si nrog rau nkawd kuj yog ob tug nurse uas nkawd yeej yog certified nurse, nkawd ua hauj lwm nyob rau hauv cov tsev tu neeg laus los yog cov assisted living. Mas ob tug poj niam no nkawd kuj yog nyob rau ntawm ib lub xeev los yog tias ib lub zos me me uas nyob rau qaum teb nruab nrab teb lub xeev Montana ntawd, uas yog nyob rau ib lub zos uas twb tsis muaj neeg coob, cov neeg nyob rau ze li ntawm 10 tawm phav tug nyob rau hauv xwb. Nyob rau ntawm lub zos ntawd los kuj nyob ib puag ncig ntawm ib co chaw cov neeg khab nyob los yog Native American Reservation nyob. Raws li US Census hais lawm mas hais tias nyob rau lub zos ntawd ces 15% yog cov Native American los yog cov khab, ho 4% yog cov Hispanic, tag nrho ces yog dawb xwb es lawv thiaj li ua li no saib tsis taus ob tug poj niam no. Ces qhov xov xwm nyob rau lub teb chaws Amelikas teb no kuv muab coj los xaus li no, es cia kuv ho coj peb mus saib xov xwm nyob rau lwm lub teb chaws. Xov xwm nyob rau lwm lub teb chaws yog ib qho xov xwm sau tawm nyob rau AP nyob rau lub teb chaws England, London tuaj. Qhov xov xwm no hais tawm hais tias lub khw uas ua cov tshuaj los mus kho tus kab mob COVID-19 no uas yog AstraZeneca ntawd, lawv kuj hais lawm hais tias lawv cov tshuaj lawv twb muab coj los mus siv uas txog rau theem kawg los yog stage kawg lawm. Mas lawv koob tshuaj lawv muab coj los mus siv thiab test lawm mas yeej muaj li ntawm 90% effective lawm, mas kuj ua tau rau cov public health official muaj kev cia siab lawm hais tias tsis ntev tom ntej no xwb ces lawv yuav tau koob tshuaj no coj los mus txhaj rau txhua leej txhua tus, thiab koob tshuaj no yuav yog ib koob tshuaj pheej yig thiab ib koob tshuaj uas yuav muab coj los mus faib rau laj mej pej xeem yooj yim. Mas qhov no kuj yog ib qho uas lawv tshaj tawm nyob rau United Kingdom thiab tshaj tawm hais tias nyob rau lub teb chaws Brazil ntawd, lub koob tshuaj no yog ib koob tshuaj uas lawv muaj kev sib koom tes los ua ua ke. Raws li tus Doctor Andrew Pollard ntawd kuj hais lawm hais tias lawv kuj muab ib nrab ntawm ib koob tshuaj ntawd coj los mus txhaj xwb, es lawv twb tsis muab tag nrho qhov uas koob tshuaj uas lawv hais tias full dose ntawd, ces lawv muab ib nrab coj los txhaj xwb ces lawv kuj pom tau lawm hais tias 90% yeej work lawm. Muaj ob lub company ua cov tshuaj uas txhaj rau los yog siv rau tus kab mob COVID-19 no, xws li Pfizer nrog rau Moderna los yeej ua tib si lawm. Nyob rau ntawm nkawd ces nkawd kuj hais tias nkawd cov tshuaj ces yeej muaj li ntawm 95% effective lawm. Mas AstraZeneca Oxford vaccine no kuj yog ib qho uas lawv hais tau lawm hais tias nws yuav pheej yig thiab nws yuav yooj yim muab faib vim hais tias nws cov tshuaj ces lawv muab coj los mus tso los yog tso rau ultra cold temperature, uas yog hais tias ultra cold temperature ces nws tsis tag hais tias yuav mus nyob rau tej qhov chaw uas tsis muaj chaw rau nyob, ces koj mus nrhiav cov chaw ultra cold temperature ntawd xwb ces yeej yooj yim nrhiav, ces qhov no yuav muab rau lub teb chaws twg los nws yeej yooj yim. Qhov xov xwm no yog ib qho xov xwm sau tawm nyob rau Newsweek tuaj. Qhov xov xwm no hais tawm hais tias nyob rau hauv qab ntuj khwb no, nyob rau ntiaj teb, teb chaws, mas cov chaw uas ua cov hnab looj tes ntawd, lawv kuj tshaj tawm nyob rau hnub no hais tias muaj 16 qhov chaw ntawd kuj yuav tau raug muab kaw los rau ntawm qhov lawv cov chaw ua cov hnab looj tes ntawd tau muaj cov neeg nyob rau hauv tau kab mob. Qhov no kuj ua tau ib qho thiab qhia tau lawm hais tias yuav ua tau rau cov hnab looj tes uas looj tes rau txhua leej txhua tus laj mej pej xeem thoob plaws rau lub qab ntuj khwb no yuav muaj tsawg lawm. Malaysia Top Glove Corporation, uas lawv yog ib lub corporation uas ua cov hnab looj tes no ntau tshaj plaws, lawv kuj tau raug tsoom fwv qib siab government muab lawv kaw, ces lawv yuav kaw lawv cov chaw los yog facility nyob rau Menu Plant nyob rau Indonesia ntawd, uas lawv yuav kaw li ntawm 16 lub chaw facility uas ua cov hnab looj tes no. Mas nyob rau ntawm ob qho chaw uas lawv qhib na, tam sim no tseem qhib, mas lawv kuj hais lawm hais tias txawm hais tias tshuav 12 chaw qho chaw qhib los lawv yuav ua cov hnab looj tes no tsawg tsawg lawm, rau qhov hais tias tsis muaj neeg coob ua thiab ntau lub qhov chaw kaw lawm. Tej qhov uas lawv los mus kaw ntawd ces kuj yuav ua tau rau kev xa cov hnab looj tes no mus rau lwm lub teb chaws los yog lwm qhov chaw, tej zaum yuav siv sij hawm ntev ntev lawm thiab. Qhov xov xwm kuj hais mus ntxiv lawm hais tias cov neeg uas ua hauj lwm rau hauv cov company ua cov hnab looj tes no no ces thaum lawv tau tus kab mob ntawd ces lawv yeej tau mus nyob rau hoos maum thiab lawv kuj tau raug mus nyob rau tom vaj tom tsev. Lawv kuj tsis qhia lawm hais tias ua yog muaj pes tsawg tug tiag tiag es lawv ua hauj lwm es ho tau raug tus kab mob no. Mas Top Glove nws kuj hais lawm hais tias lawv kuj txiav txim siab nyuaj kawg nkaus li tab sis txog thaum kawg lawv yeej txiav txim siab muab kaw vim tsoom fwv qib siab Malaysian government xaj kom uas no 28 Top Glove Factory uas nyob rau ntawm Klang ib puag ncig ntawd yuav tsum kaw. Nyob rau hauv xwb mas lawv yeej muaj ze li ntawm 245,000 cov neeg ua hauj lwm nyob rau hauv uas lawv tau raug tus kab mob COVID-19 no. Top Glove nws kuj muaj 41 lub factory los yog chaw ua hauj lwm nyob rau sab Malaysia ntawd. Ces yog hais tias lawv shut down li ntawm 28 lub lawm ces ntawm 28 lub ntawd ces yuav ua tau rau kev muaj cov hnab looj tes no tsawg li ntawm 68% lawm. Top Glove kuj hais lawm hais tias lawv kuj nyob rau ib xyoos twg mas lawv yeej ua tau ze li ntawm 90 billion lub hnab looj tes uas nyob rau xyoo no txij kiag li thaum tus kab mob no tshwm sim, ces lawv kuj tau comply ntau kawg nkaus li uas yog ntawm 25% ntawd. Lawv kuj xa lawv cov hnab looj tes no mus thoob plaws rau hauv qab ntuj khwb thiab xa mus rau 195 lub teb chaws. Malaysia tus Health Ministry nws kuj hais lawm hais tias nyob rau ntawm uas cov factory no xwb, los yog ib puag ncig ntawm cov factory no nyob xwb, cov neeg tau tus kab mob tshiab tshiab no twb yog 1,511 tug lawm. Nyob thoob plaws rau lub teb chaws Malaysia ntawd xwb, cov neeg uas tau tus kab mob tshiab tshiab ntawd yog 2,188 tug, ho nyob thoob plaws rau lub teb chaws Malaysia ntawd ces yog 58,847. Top Glove kuj hais lawm hais tias qhov uas nim no lawv tau raug liam los rau saum tsoom fwv kuj tsis yog hais tias tuaj muaj tus kab mob no xwb, tab sis tsoom fwv kuj muab lawv liam hais tias lawv kuj yuam neeg ua hauj lwm los yog lawv yeej force labor rau ntawm lawv cov company ntawd thiab es lawv thiaj li raug kaw. Qhov xov xwm no yog ib qho xov xwm sau nyob rau CNN tuaj. Qhov xov xwm no sau tawm nyob rau Mev teb tuaj mus. Qhov xov xwm no hais lawm hais tias tsoom fwv nyob rau Mev teb kuj tshaj tawm nyob rau hnub no hais tias lawv kuj mus khawb tau ib co ntxa nyob rau ntawm Jalisco State nyob rau Mev teb ntawd, uas cov ntxa ntawd muaj li ntawm 113 lub cev nyob rau hauv. Nyob rau ntawm 113 lub cev, 30 lub cev ntawd ces cov neeg txheeb ze yeej mus lees paub meej lawm hais tias yog lawv neeg thiab nws yog leej twg lawm. Ho cov uas lawv zeem paub ntawd muaj li 28 tug yog txiv neej, ho muaj ob tug yog cov poj niam. Tus neeg cev lus nyob rau hauv District Attorney lub office lawv kuj hais lawm hais tias nyob rau lub 11 hli ntuj, nyob rau thaum lub 10 hli ntuj thib ib ntawd ces lawv twb pib khawb lawm. Mas lawv kuj khawb, twb tsis hais khawb rau cov av, qhov av no thiab ib puag ncig no xwb, tab sis kuj muaj ib puag ncig nyob tsis deb tsis ze ntawd, tsis deb tsis ze ntawd es los mus khawb los kuj muaj 20 lub cev nyob rau cov chaw faus neeg los yog tias cov ntxa hauv thiab. Mas ua ntu zus nyob rau Mev teb ntawd mas yeej muaj ib co ntxa zoo li no uas nyob rau pem tej tom tej uas nyob nyob ces lawv mus pom, nyob nyob ces lawv mus khawb tau. Raws li US Drug Enforcement Administration lawv hais lawm hais tias nyob rau ntawm Jalisco ntawd mas kuj yog ib qho chaw uas cov neeg muaj yeeb muaj tshuaj uas lawv hu tias Generation Cocktail ntawd, lawv ua lawv tes num nyob rau ntawd. Mas nyob rau ntawd cov cartel los yog cov neeg muaj yeeb muaj tshuaj ntawd yog ib pawg uas muaj zog tshaj plaws thiab yog ib pawg uas coob tshaj plaws uas lawv ua lawv tus lag luam nyob rau ntawm qhov chaw ntawd. Nyob rau lub hli tag los no xwb nyob ib puag ncig rau ntawd uas nyob rau Chuquiago State ntawd twb muaj ib qho chaw uas lawv mus khawb tau ze li ntawm 59 lub cev nyob rau hauv thiab. Ho nyob rau lub 3 hlis ntuj xyoo 2017 ntawd kuj muaj ib qho chaw nyob rau Veracruz State nyob rau Mev teb ntawd uas lawv mus khawb tau li ntawm 250 cov lub taub hau pob txha nyob rau ntawd thiab. Mas nyob rau Mev teb ntawd kuj yog ib qho chaw uas lawv ua yeeb ua tshuaj, lawv tus lag luam yeeb tshuaj ntawd loj kawg nkaus li, thiab muaj kev sib tua tsis sib haum los rau ntawm cov lag luam no, los rau ntawm lawv cov laib no thiab. Yog li ntawd ua tsaug uas koj ua ib tug naj npawb pub rau kuv, es vam thiab cia siab hais tias koj yuav los koom nrog rau kuv nyob rau ntawm no ntawm Ntsuab Channel no ua ntu zus. Mus txog rau saum Ntsuab Channel no los ho pab like, subscribe thiab ho pab share rau cov phooj ywg tej txheeb tej ze, thiab ho pab caw lawv tuaj mus koom mloog xov xwm nrog rau peb ua ke nyob rau ntawm no. Dhau ntawd wb ob niam txiv kuj muaj ib phau ntawv Keeb Txuj Mem Toj Looj Mem. Keeb Txuj Mem Toj Looj Mem kuj yog ib phau ntawv sau txog yaj kua tsev yeeb kua tsev, kuj sau ua peb tus ntawv Hmoob thiab ua cov lus Hmoob xwb. Yog hais tias tus txuj Mem Toj Looj Mem yog ib tug txuj koj ntshaw txog thiab koj ho xav paub ntxiv no txhob ua siab deb, hu wb tus xov tooj 715-551-8211. Kuv mam li ntsib ib tsoom mloog nyob rau ntawm no dua. Kuv yog Ntsuab Xyooj niam Txoov Xeeb Lauj, hais tawm ntawm Wausau, Wisconsin tuaj mus rau peb ib tsoom mloog nyob rau saum YouTube nyob rau ntawm Ntsuab Channel. Sawv daws nyob zoo, peb mam li.